Ipi diu, keiho pa. Ipi pa, ipi pa, pa Pathen thangvah in lang. Tuni hin van leiset pumpi kivel le. Ihon hamsel a kipah tah a Pathen, ho Pathen, Pathen maicham ibel ti jong ma hi. Ilennau, ichennau, India gamsunga hi, mi jong khat houin bel theilou, umna muna, eina gih theilou a, mi tamtah um e ti chu, ilung uva geldoh uva, kipah tah a, Pakai maicham bel jing ding hi, masapen a kahin tem le hin. December ni dia Pakai pen in galdoh dungjuia hi nikho hi, lhapi a hi, 20 days kal, 20 days, 19 days kal um tapon. Pakai pen hi in galdoh tan tauvin. Tun lha hi kivel le kei jong hi kina kapotdoh le, kapalen te kina kapotdoh le, kahung kit ahi le, Pathen le tuni kaphat mun hi kalo til dam ti, ipi hin pon di kati le, coaching te ko chu network umlou chu, koima kahin sei man pon. Pathen phatsah in tin damsel le kahung lungin kei jong. Mei kei a, in kalung a mei kei a, kei chai chai a, kahin gel pei nge, kei chu, phat hi kaum tau a jin. Ahi chu, tu chunga hi kaphat hi, kum tang a chu, Lamka ham tila chu nga bei ko bei chan chu ki addict doh a tila le. Ki, tam ki doh ti hin tu ka mai khat. Bei le le hin chi to phat phat hi. Ka ro mo ki pen ka tahsan pon tu ka mai ti ai ka hom to mai a chu. Bu si ka si tu no. Ko ki go ding ni. Ka thupi sei ho ki bu na nei ba hi. Ka ri man lo hi. I sei ti mo le. Masapen a chu Pakai mina ka ti ti chu kan sei masa ni ko. Tu la pa na kan sei ba lam chi le. Christmas thupi hin. Maria mi, Mary antai, Pakai sutena chu kisei til hin Maria mi kiminpha kipoh teitei in. Chule, Bible a Maria, nunga theng kiti le Maria banga, Bible in ana record, ahilouleh Bible in, amin chana ana pat ti nunga theng um phalou hin. Tunia Maria chu a hi, Maria min Pathen a dinga atahsa, alhagao, alungthim, chule ahinkho aphaldoh jeh a hi eihon Pakai pen hi lop thei hin, birthday hin, hiche lop thei hi eihon, in kum sia lem lem jing thei hin, hiche hi, ati Maria ho chu leiset chunga amin, ama Maria min pal lah jeh a, ana kigai lah jeh a hi, Pakai pen hi galdoh thei va, i khohet thei a pat a, i pen sanga i nupa, birthday te, Pakai sutena ana lem jing hin. Tuna pat a hi, kahin sei, i Maria kan ko, i lo le, Maria min ahinkho, amakho ding ipi dinga, iti, Pathen apehdoh a, ama, kisol neilou a, ipi dinga Pathen apehdoh ko ham ti pa chu, thupi a kan koi hi. Hiche masanga chun, yong tong lang tha ni tin, ka kipah e Pakai, phatna masang, dammo, dammo tah hi jing jong le, na angsung ka bel thei a, na angsung chon thei a, mi sa kum tah in na angsung um thei hi, ajot nom lai tah a, dammo hospital a um a le, kap le mama insung mi tu jan pan a jong akhel tamtah min hi chopin a ka khosung mi, ka veng ka u nao, ka sopi cheng in dam a nei koi va. Na houin tenga nangma vahchoi la thei a, nangma thangvah thei a, nangma thu le la a chang nei khom thei a, dam a nei koi lai jin na min loupi tah kahin jot ahi. Leiset chunga dinga, tunia dinga hi, avang thuloi, avang pen, kahin lai ding ti, ka mit tah uva ka pu uva, nangma nei musah lai jin, amasa na min loupi tah kahin thangvah ahi. Na thenga hung kimu ding kahin pa, phat le le sa le le, imacha hetna le chonset le lungel a lungset kahi he pa. Nangma le gao thei nei kithopi na thei ni, ahina pa ta, ka sei le thei nangma le gao thei. Ka chai te pa sia nangma le gao thei, nei din pia, nei hon le pi ding a cha thei a chu, ei hon tu kai chu na tau e. Amen. Tuna pa na hi, na sei na Bible chang i pan na ding tai, ka hung pan na ding ti le, Bible chang i man ding se Luke. Luke bung 1, chang 46 ma pat chang 38 lai kah chu, pansatna i nei ding tin. Luke bung 1 chang 46 ma pat chang 38 chun le, Jesu pen ding kisei sa kiti. Abon e vang sim chapong ka dei lai ta le tunia, ken kahin sim doh lai ta chu ka dei lai ta kahin dei pen pa kahin pang sa ding pen pa kahin sim. Ahi. Ka sim Luke bung 1 chang 38. Hichun Mariam in, Ven, keima Pakai sohnu kahi, nachunga nasei bang bang chun hung hen, ati. Chuphat in vantil chu amanu koma konin achemang tan ahi. Hiche hi ga hi, Mariam hi, Bible a chu hin Mariam. Jinei lai. Ajinei masanga nao dinga thupeh kinei ahi. Ajinei masanga ahile, tulai tah che dinga, ki engagement tina le, kikam gana, aji ding khat toh hin, phat tepsa umsa ahin, ahivanga. Aphat thei, ajinei ding kona hi, ajinei ding kon kit le, aphat kinga toh, tulai te hi, kicheng hon aphat ni ko anga banga hi, aphat kitep ding kona hi, aphat hin ding kona hi, ama hi, Pakai vantil a kona chu, nao nei ding, chu dei ngai sei hin. Tuni hin ka dei, nungah hon ang gel hen lang le, nutei, jinei dinga um tasa, hiche masanga chu, nao ngap ding hi sei le, alungkham ding dan chu, ka ji ding pan gel le, ipi gel le, ahile, ti hi, min hetoh i le, ka jum de, ka ja de, ti pa chu, leiset hinkho, ahile tahsa hinkho a chu, lang mama ding ahi, ajeh chu, hiche ga ve gel hin, meiji hin toh, ahile, ka ji ding pa hin, ahile, ka ji ding pa hin, jatoh le hin, ipi asei dem, i thanom ding, ahile insung kikah sung a boi dem ti chu, Mariam a tah tamtah um ding hi, eiho meiji hin gel chun, um ding ahi. Ahivanga, tuni a hi, Mariam in, lai a, chang 38 a chun, Ven, keima Pakai sohnu kahi, nachunga nasei bang chun, ati chu, hiche dan hin, nungah khat hin, anungah laitah a, Pathen a dinga, kidoh, anungah laitah a, chanei dinga, Pathen a dinga, thadoh pa chu thupeh ahi. Tuni chu nangin nang dei, kigel chun, nahinkho, ahile, nakhankho ding, na future ding Pathen nangansei ngam in, nangansei ngam in a. Tulai thim chu lou ta le. I gol i thun na dinga Pathen nangansei doh ding hin. Kikoi thei hon lang le. Leiset lopsah na hon lang le kikoi thei ahi. Ahivanga tuni chu tuni a Mariam decision ga ve hin. Ama tui, ahitia anungah lai a dong, cha anei ding ahi. Leiset toh a chu Joseph toh hin kiconvince to ding le, aji ding pa toh hin kiconvince to ding le, ichan gei a hah ma ding, sei thu le hah ding hin, asei ji ja amen, ahivanga Pathen angansei te, Pathen hung kisaboi hi, tuni a nahin, tuni a kasei nom hi kati le, nahinkho hi, i future ding hi Pathen angansei le, Pathen i future hi akisaboi ding hi, ti pa chu, athupi pen a kasei nom hi. Tile lai a hi, kei nang question khat koi in, leiset chunga nungah theng lah a dinga, Pathen in ipi tia Mariam alhen khoh khoh ham ti pa chu, John asei tan. Chutile ama hi leiset mit le dan chu nungah theng, pasal koima atoh kha nailou ahi. Point chu point khat ahi. Ani channa Pathen ding jeh le, Pathen in athupeh chu nit dinga, tongdoh dinga kibol jing sa ahi ahi. Chule athum channa chu tahsan lhagao a, Pathen in, Pathen a dia kipedoh a, kigosa ding ma um jing sa ahi ti pa chu ahi ahi. Tuni kivel le, nangin nang, numei khat toh kikoi jeh a, numei khat toh kikhel khel jeh a chu, leiset a kingaisena ahilou le, kikhel khelna, themchetna, kikhel a kisetna thei jong tan. Tuni chu hin Mariam hinkho hi, Mariam, tun te Christian hi ati, akhankho ding Pathen angansei a Pathen hung kisa le. Ahi chu ama toh Joseph kikah a, Mariam naovop dinga kisei Pathen thu ahin pe ahivanga, Joseph koma sei le nang le, Joseph in atahsan mai sa le. Ahi chu leiset kikah a, leiset mi kikah chu kiconvince to ding ahah mama jeh a chu, ati, Pathen a hi achaina chu, keima Pakai sohnu kahi, nangma thu thu hin ahin ti ni kati le. Amani kikah a ichan gei a kiconvince to ding kihet, ahahsat mama jeh a chu, Pathen ahin ngansei in. Tuni jing in na future ding ahilou le, i hinkho ding Pathen in ngansei a, Pathen i future a hung kisaboi ding ti pa chu, nungah theng Mariam a kona kimu thei ahi. Hijeh a chu lai a hi, point thum ho ga ve le chun. Mariam hi ga ve le hin. Leiset chung, Mariam history le, lai a, leng khat pen hi kisei a hi, leiset chunga hi, nungah theng tamtah kigo ahi ti chu. Ahi chu, a history chu ken hu photo kit ti lou. Asei son, a photo son ga sei le pon le. Ahi chu, leng khat pen tin tin, mitheng chu, kigo chu ahi kigo chu. Tua mi mon ko le tahsa thu a kigo hi. Mariam hi kigo nai sa lou ding. Avanga chu a Christian hinkho a thina purity tile, numei khat dinga chu, boundary a kihetna pa, chule Pathen akichat pa a chun hung chang thei. Maria min le, kei chunga Jesu Christa peng ding, ka peng ding a kigo ding ti chu Bible a um pon, umlou um pon. I ga vet le hin, ahivanga, tuni a hi Pathen deilam, Pathen lung deilam tah a, Pathen kipana tah a, hinkho iman Pathen in eimang teitei ti pa chu, khat le khat ahi. Khat chu le, Pathen a kingai pon, Pathen in future, iti, ngaisah pon ti, khat chu, Meitei, ihinkho khankho ding ho hi, Pathen in eipeh doh le, eijong itahsa jang kha in, chule ihinkho akipeh ti pa chu ahi kit in. Ati a lai hi Mariam hinkho, Mariam, lai hi Jesu Christa pen ding kisei ahi, ahi a chu, the new season kigo ahi, nungah theng kigo ahi. Ahivanga, amaho kimuna chu, ipi dia, amaho koma peng kho ati, nungah theng, hijat a, ipi dia me, ipi dia, Pathen in Mariam hinkho te. Jeremiah bung 1 chang 5, Pathen in Jeremiah ahoupi banga chu, keima nao gu sunga nagil kalon dong sanga nangma hetsah nahitai ti bang. Ilungthim, ihin dan, ilung, alungchang, Mariam lungchang, Mariam lungput, Pathen in ahet jeh a chu, Mariam kihoupi ahi ti te hi. Pathen in te, ken jong kana sei ji. Mihem in ilungput dih tah a sai, ilungput ajang tah a sai, i Pathen hou dan adih thei poi ti banga chu. Tuni a Mariam hi alungput chu Pathen in athupeh jouse, Pathen a kona athum jouse, nit dinga, jui dinga kigosa ahi a chu. Pathen in hitobang lungchang pu hi leiset chunga Mariam banga hi, nungah theng ahi na bana jong, hitia Pathen in asei hi, jui tange, la tange tia kigosimsa pu hi ana um lou, ana um lou a hung hin tin te, hitobanga qualify hi, Mariam banga qualify, amaho khang, hiche generation a ana um lou a chu, hi ding ahi. Ahi chu, nungah theng kiti hi, Bible a hi, akihasei poi jong hi, akisei pon, Mariam banga hi, kasei kit lou a ken pon. Ahivanga hi, Mariam, nungah theng Mariam kiti banga hi, akisei pon. Ati a hi, eiho, tua hi kasei lou hi. Pakai pen ning ko, Pakai pen ning a hi, leiset chunga hi COVID-19 jeh a kichauvin, ahilou, COVID-19 na hoipi lou ding ahi, tuni a hi, tuchung Christa pen hi kalungsunga, kum dang in, summit mai mai ahilou le, speaker ho chun SAPM mai mai sei tapon, tuchung a hi, eima kigel a ngai, tuchung Pakai Jesu apen hi, ama pen chu sang sang na chi te, tuchung a pen, tuchung a Pakai Jesu pen kalop ding hi, keiho tahsan lhagao a kigotna ti pa chu khat a kigot ding ahi. Ahi chu mihem in ko kisei thei pon. Khatvei nia chu na ja ding ahi, Mapho a SIA, BSF a SS pang chu 2018 a join ahin, 2018 a amu hin, 19 vel a, training chin, training a, posting a um a thi cha ahin. Mihem in ko sei le hi poi chu, aji cha tuma chu Christmas mang dinga, aji cha tong tong. Tuni hi mi lou, na kan ko, ale hi mi nge, ale jing ta le mi nge, ka hin ko hi nge ti na sei thei lou hi. Hiche banga i kan ko ding ale, i hin ko hi Pathen a kilhan doh jing ngai pa chu, ka sei doh lou hi. Ahi chu, i hin ko sei thei ahi pon. Ama chu, aji cha to Christmas mang dinga, akigo jing, agel jing ngai ta ahin ko ve hi. Ahi chu ama te acha a sap neo cha cha ni monpi thei nai sai lou. Numei ni e ti le. Ate monpi thei behseh nai lou hi. I chan gei a thom hao ti, tua Christmas a man jing, het lou mai ti mo ni chu. Tua i hin ko mihem in ko chom dan pa sei thei ahi pon. Ati a hi, Bible a hi mi sei kimin. Ati a Bible a phat ti jan pe chan kisei ati banga hi. Tuni a hi, tukum coronavirus a na kilet ma, tukum coronavirus Christmas mang lou dinga na kigel kha le. Chu, secondary a koi ding, Pathen program hin, Pathen a na kile le, phat kigot na pa chu, vana koi ding. Chu kasei chom khat hin ti. Tun hah phat na ka sei nom pen chu, i khankho ding, i future ding pa hi, Pathen nang sei lou, apoimo dan chu, kasei doh lou ahi. Ahi chu, mi, Pathen thilsem ti, Pathen chu alunglhai lou le, adei dei a eibol tin tia, Bible khat a chu Pathen in adei dei, ahe tia, adei dei lou, a-engbol le, ahe, kiti khat ahi. Chubanga chu, Pathen lungdei, Pathen dei, Pathen dei, eidei, Pathen eibol, Pathen dei chu masat ngai. Hiche banga chu, Mariam banga hi, i khankho ding, i future ding hi, Pathen ngansia, Pathen a kipe doh a, i goal nei jong le, hiche goal kanei, Pathen koma tao jing, tao jing, tao jing, tile tulai, iji dinga, idongma dongma neo le, taona follow lou jeng ding, taona follow ding. Ahi chu, tulai chu, taona kifollow tu hi, ichan khat ei pui ko. Ahi chu laiya, ka I think Reverend J.M. Paopu, story chu ama, Bible pi la tinga le, ama love story ka ngai chu. Aji to pati an, ataona an, kimachana, an pui khom khom dan pa ko. Tulai nungah gollhang in ko ding le, nungah gollhang ajing mai ding le, athupi na pa ding, ti chong ko, ana ngai le, akichi, akichi ding. Chuchu ka chia, chia chu ka en tua hi, Miriam hinkho pa hi, athupi ma jin. Ahi chu lam te le, Miriam banga hi tia kigel ha, Miriam banga, anungah lai ta, ale, jinei ding ta sa, atahsa, ti, nungah lai ta, naosen nei dinga le, cha nei ding le, ni ta hung peng dinga, atahsa pi do chu, Pathen angailut le, Pathen a, Pathen ahetna le, Pathen asolna pa chu ahi. Pathen asol jeh chu, laiya, hoilanga sa, tun saka sim tu su le hin, Joseph toh Miriam ana kimuto na um lai sa le, kan ti le, mihem Joseph toh Miriam chu ki convince chu aha, aha te. Ahi chu, thu hung hung na, nao nanei ding ti chu good news lou ahi. Nute, jinei ding kasa, nao nanei ding, nung gai ding ti chu, numei dinga chu good news ngai sa lou ahi. Teni tua hi ga gel hin, leng Christa, leng khat hung pen ding nu ahi a chu, tua story sim le nom ahi, ga sim nom ahi vanga. Hiche pettah a Pathen thu a, ahung ta Miriam nung dang hi pa, aha, aha, ahi. Ahi, ahivanga, ama hi Pathen a kitah, Pathen a kingai jing, Pathen a kinem jing, Pathen thu nung jing dia kigot mi ahi a chu, adihsah chu hung hoi ahi.